posachedwa apa tikupatsirani zimene ayankhula atupere muzi pa nkhani za alliance pakati pa UDF ndi DPP. iwo atu anena zambiri ndipotu adandaula kwambiri. Tatiye tiyamve atupere muzi. Musayiwale kupanga like, comment komanso subscribe. Ziko mkwambiri ndi thokoze iziti Bambo Matemba amene anayankhula. Musa Jeda Abdullah majini yakwanga kwa maweneko. Okay, siyatuthokoza kwambiri chifukwa cha mawanu achilimbikitso komanso mafuso ndiyambepo ndikulankhula kuti nkhani ya alliance kuti tiyenda ndindani kapena tiyenda bwanji pa chisankho cha 2025 ndi chote ndikhoza kuyankha mote panali ena ambiri amene mafuna kuti chipani cha UDF chipezekeso pa political map. Iwo ndithu ayesetsa kuti UDF isazamvekeso koma kudziwa kuti UDF ndi force and zisankho zambuyo chipani chimene chakhala chikuberedwa mavoti kapena kumakidwa kwambiri ndi chipani cha UDF. Chipani chimene chili ndi masupporters ambiri makamaka kumudzi ndi chipani cha UDF. Ndiye kuli mapropaganda amphamvu ndithu kuti asokoneze masupporters athu. Monga ndifotokoze motere chisankho chikubwerachi ndikhoza kunena kuti chipani chimodzi pachokha chipambane raundi yoyambirira kuti ipeze 50+1 ndi ntchito. Sizikutanthauza kuti zingachitike koma ndi ntchito yayikulu. Tangotsala ndi masiku 125 kuti tipite tikavota koma ndi ntchito. Koma tikayang'ananso mmene timavotera pa zisankho zathu tikuoneka kuti timavota ndithu kutengera zigawo komanso timavota mitundu ndi mmene zikuoneka kuti zakhala zikuchitika kuyambira kalekale. Zikanakhala kuti anzathu a DPP miyezi yapitayi amayenda ndi mtima ofuna kuti akufuna kupulumutsa Malawi, bwezi pano tikukamba nkhani ina kunena kuti pali mgwirizano ya zipani za ku opposition. Koma vuto lalo mmene pavuta sakufuna UDF lukhulupira safuna chipani akuganiza mwa iwowo kuti aphula kale dziko amene apambane pa chisankho chimenechi. Zinali zoona cha mu January, February, March, April tikhoza kunena kuti DPP inali pa mwamba kwambiri. Koma tapanga ka research taona kuti yatsika kwambiri maderaso ambiri chifukwa one anthu sakuona bwinobwino tsogolo komanso anthu anayi ndi chiyembekezo kuti zipani ziwirizi DPP ndi UDF ziyendera limodzi kupita ku chisankho cha 2025. Kutengera zimenezi chifukwa cha chiyembekezo chimenechi pameneno anabweretsa mapropaganda ambiri kuti adetse kapena kuipitsa mbiri ya chipani cha UDF.
komabe imene ndikufotokoza pano ndikuona ngati kuti pakufunika ndithu strategy ya mphamvu kuonetsetsa kuti chipani cha UDF chikhale chikhale either number one kuti tawira chisankho zikozoteka titati tilimbikire ngati zivutitsitse ngati chisankho chipite ku round yachiwiri chikhale pa number 1 number 2 kapena number 2 tukhulupirira kuti even ukhala number 2 ndikuti second round tikoza kupambana tikoza bwino mpaka kupanga boma ndi maganizo amene tili nawo kuti tilimbikitse campaign kuti tuone kuti tipanga bwanji pa chisankho chimene chikubwerachi. Komabe imene ndikufotokoza pano mawiki akubwerawa tilimbikitsa inshallah makampeni athu amene somwe apangisa kuti osalephera zipani zina zizibwera ndithu kumatipempha kuti tipange mgwirizano chifukwa ndi imene tinabweretsa 50+1 mu 2020 pano pa kaiteseka boma izikhala momwemo ndithu chipanichi sazifunika ndithu damu yesu duka komabe pafunika ndithu mwina ena afuna kubwera zatithandiza ena abakale mu modzi muli mphamvu. Nkhani ya African Union ya nkhani ya ma passport visa free ndikufotokoza kuti ine mbali ina imene ndimagwira ndi Pan African Business Forum ndine vice president ku Pan African. It's not kuti timangopanga business koma timagwira ntchito ndi African Union ndithu to support one passport koma ndikhulupirira kuti vision yathu inali ya African Union inali kuti one passport by the 2065 koma process imene yayambikayi monga mwamva kuti ndina khazikitsa ndondomeko imene ndikuitcha business first tanena kuti maiko obwera ku Malawi visa on arrival for all countries tutanthauza kuti akangobwera azingobwera kuzangodindira passport yawo azingotha kubwera kulowa mdziko la Malawi. Izi ndi process yoyamba kati Kenya yapangaso zomwezo the first step imene ikoza kuthandiza kusekulano Africa. Muno mu Africa paliso ma president angabo amene takhala tukambirana nawo nkhani imeneyi ndi makamaka president wa Botswana amene wangolowapo sachedwawo akuyisapota kwambiri nkhani ya SADC makamaka mu Southern African Development Community komanso mu African Union. Then zinthu zokuti ndithu zithandiza kwambiri chifukwa pali ma plan okuza kuti Africa ichite bwino kutsogoloko makamaka pankhani ya chuma ndizinto ngati zimenezo. Then ukukhulupirira kuti definitely ife tikusapota plan chosa passports mu Africa tiziyenda ndithu musavutika kufake tikunena kuli nthawi ino ni nthawi ya investment and trade kumapaka trade mwatoka mu Africa komanso tiwale panopa nthawi yomudikira ndrama zaulere kuti atithandiza anthu otithandize ngati ma donors imene ikupita kumapeto. Nthawi ino ndi ya investment and trade makamaka mu region muno ya Africa and ime pamenepo zikomukwambiri. Honorable Mr. Abdul kuyankhani bwana
pangani comment yanu pamepo Mr. Abdul kuti akuyankhani ndithu bwanawo. Basi zikomo kwambiri olemekezeka.